Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no peb rov tau los sib ntsib. Lub sij hawm no ces nws kuj muaj li 9 moos tsaus ntuj na yom. Ces peb nyuam qhuav mus noj hmo los, ces hmo no kuv yuav los thaij lub chaw pw seb nyob zoo li cas na, thiab kuv txog hauj lwm yog ua li cas. Ces ntawm no na, kuv tseem ua lub no na. Về sớm thế anh? Chưa 10 giờ mà. Qhov no ces yog kuv yuav los ua tus tij laug Nyab Laj li qhov hauj lwm ua qhov no. Mấy thằng Tây xây hết rồi. Qhov no yog qhov yuav ua hauj lwm no na. Qhov no ces yog kuv lub ntim khaub ncaws nyob qhov no, rau cov txhua yam tej no na, cov koob thaij dab tsi tej nyob rau qhov no. Tag kis ces sawv ntxov ces yuav mus thaij rau tus tij laug na. Ces hauj lwm ces ib hnub yog ncig hauv ub hauv no xwb na, ncig rau pem zos Hmoob lossis ncig pem toj roob hauv pes tej. Yog tias kuv muaj lub sij hawm no ces kuv ho los, kuv mam los thaij rau peb saib pem toj siab no seb nws zoo li cas no yom. Muaj tej qhov teb chaws ces muaj pob zeb na. Peb cov Hmoob ces nyob rau yav toj siab pem no ces kuj nyuaj kawg na yom, muaj tej qhov ces lawv txom nyem kawg nkaus li na. Ces nyob rau sab tom no ces yog qhov chaw pw na, qhov no chaw pw na. Ces lub chaw pw no ces ib hmo ces ntshe txiaj Nyab Laj ces nws ntshe yuav raug li 500 600 txhiab li na yom. Ib hmo ces kuv kuj yuav los nyob li 10 moos 11 moos tej yus mam pw ne. Ces lub neej txom nyem ces yus yuav raug mus ua lawv zog na, mus nrog Nyab Laj ua zog, Nyab Laj mam muab nyiaj rau yus, mam tau nqa nyiaj los rau hauv tsev na. Kuv ces kuj ua tag hauj lwm na yom, ua me me no ces yuav hauj lwm tiav ces yuav mus pw na, ces yuav muaj li 10 moos li na, 10 moos li ces mam mus pw na yom. Ces tag kis sawv ntxov 6 moos 7 moos tej ces yuav tau sawv mus nrog Nyab Laj thaij duab na yom. Ib hnub ces yog tias tej hnub muaj chaw thaij ces yuav thaij li ob qhov lossis peb qhov tej na yom, peb daim tej na, peb daim video. Nyob rau hauv lub no ces chaw pw no lawv muaj ib co fwj dej me me no yom. Yog tias yus tus haus dej ntau ces yus yuav haus li peb fwj plaub fwj li no. Fwj no ces ib fwj me me na, ntxim hlub kawg, zoo nkauj kawg na. Kuv kuj haus tag li ib fwj na, tshuav ib fwj. Ces nag hmo ces peb kuj tuaj rau pem no na. Nag hmo ces peb kuj pw qhov no ib hmo lawm, hmo no pw ib hmo. Nyob rau seb tag kis yog tias peb nrog Nyab Laj thaij duab, thaij nam tag ces yog tias peb hauj lwm pem no tag no ces peb yuav rov nqes mus rau yav nram ub na. Lub no ces yog kuv lub ntim khaub ncaws no na. Kuv yuav qhia khaub ncaws peb saib ib pliag yom, seb kuv ntim tau ntau npaum li cas na. Kuv cov khaub ncaws na, khaub ncaws nyob rau tej no, kuj tsis tau ntim puv na yom cov niam cov txiv. Lub no ces kuv yuav li 600 txhiab peb nyiaj Nyab Laj na yom. Lub no ces kuv yuav ces kuj loj me ntsis na yom. Muaj ib tug tij laug ces nws yuav, nws tias kom yuav tau, yuav li lub no ib do, ob do, peb do yom. Lub no peb do ces yog hais tias yus tsis mus deb na yom, ces yus yuav lub muaj plaub dos xwb, ob dos ntau me ntsis xwb na. Lub no kuv yuav loj zog lawm. Tsis ntev saum no ces lub 4 hlis 5 hlis ntuj na, peb yuav nrog tus tij laug Nyab Laj yuav mus ncig teb chaws rau nram qab teb Nyab Laj no na. Ces kuv yuav lub loj no me ntsis ces thiaj ntim tau khaub ncaws ntau. Yog tias mus li ib ob lub hlis tej ces thiaj li muaj khaub ncaws hnav na. Nyob no na, lub no ces kuv kuj tsis paub tias xyov yuav txhais los li cas rau cov niam cov txiv tab sis nej nkag siab nej paub na, lub no hu ua MacBook no na yom. Lub no yuav los ua cov khib video hauv lub no na, nws thiaj li ua tau zoo nkauj na yom. Nyob rau sab tom no ces lub no yog, lub no ces yus yuav ua tau cov video ces yus yuav muab ntim rau lub no na, ntim rau lub no. Rho lub no ua tag ces yuav muab ntim rau lub tom no na. Ces yog thaum twg lub no puv no ces yus muab lub no cia yus xeem yuav lub tshiab na yom cov niam cov txiv. Lub hnab ris lub saum no na, kuv nyob no na. Lub koob thaij kuv tab tom thaij no ces yog tus tij laug Nyab Laj lub na, kuv muab thaij xwb. Nyob no ces ho yog ib lub hnab ntim lub nyuj hoom na, lub flycam na yom. Kuv qheb rau peb saib. Yog tias koj mus ncig teb chaws no ces koj yuav raug muaj lub no na yom. Peb cov ncig teb chaws peb yuav lub no, yuav cov me me na. Qhov no ces yog qhov roj na yom. Cov no yog cov roj na. Cov roj na. Qhov no ces nws yuav muaj peb thooj li no cov niam txiv. Peb thooj roj li no. Lub no ces yog lub tsav lub nyuj hoom hov na yom, lub flycam. Kuv ces kuj mus nrog Nyab Laj ua zog tau li ib ob xyoo no ces kuv kuj tsav laib na. Ces lub no ces yog lub nyuj hoom me me na. Lub no na, ib lub me me zoo nkauj kawg. Tab sis lub no ces yog tias cua loj no ces koj ya ces nws sib zog na yom. Nws muaj peb lag xwb ces nws yuav tsis tshua, thaij tsis tshua tau zoo na. Yog muaj nyiaj no ces yuav cov hnyav zog. Hauv no ces kuj ntim txhua yam na, ntim cov koob thaij rau hauv no na. Ces kuv ib txhais tes xwb ces kuv ib nyuag laj qheb ntim rau hauv no na. Koob thaij nyob rau hauv no. Ces kuv yuav tsis muab peb saib na, kuv yuav tso li xwb. Qhov no ces nws kuj ua tau, ces peb yuav muab cia xwb na yom. Yuav muab thau tawm na. Muab thau tawm mus na. Tus tij laug Nyab Laj tom no ces nws kuj tsis paub lus Hmoob na, ces peb yuav nrog tsis tau nws hais lus Hmoob na yom, nws yuav hais lus Nyab Laj xwb. Qhov no ces muab ntim rau no na. Ntim rau no ces yuav muab xauv cia na. Xauv tau li no na ces muab ntim rau hauv hnab no. Ces lub no ces kuj ua tau tag na. Yuav muab tso rau peb saib yom. Qhov no ces nws ua li no xwb na, ua cov nam li no na. Ua no na, tus tij laug nyiam na. Thaij tag ces yuav muab los hauv lub no kho na, tsim tawm hauv no txiav mus na. Hauj lwm tiav ces yuav muab lub no cia no yom. Lus no yog tus tij laug Nyab Laj nws hais tias nws yuav li 3000 dollar thiab no yom. Tus tij laug Nyab Laj nws lub no 3000 dollar na. Lus no yog tsoom muaj zog zoo siv los zoo siv kawg nkaus li na. 3000 dollar, 3000 los yog 4000 na kuv tsis tshua nco qab lawm. Tab sis lub no zoo siv kawg, muaj zog kawg nkaus li. Qhov no yog qhov chaw pw na cov niam cov txiv. Tus tij laug pw rau sab tod, kuv pw no na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov no muaj lub TV na. Ces kuv yuav coj peb mus xauj lub chaw da dej no na. Chaw da dej nyob no na. Qhov no qhov ntxuav tes ntxuav muag na, ntxuav hniav tej. Yog tias yus ua tau ib lub xwb no ces kuj zoo kawg nkaus na. Lub no ib lub me me xwb tab sis nws muaj txaus txhua yam na. Qhov no yog chaw tso zis tej na. Nyob rau sab sab no ces lawv muaj ib lub, saum no nqus cov pas no na, nqus cua no mus rau no. Lub no mas zoo da dej kawg nkaus li na. Zoo da dej kawg nkaus li. Muaj dej kub na. Sab tod no ces ntws dej kub los na, sab no dej tsiaj. No zoo da dej kawg nkaus li. Kuv nyiam tsoom no tshaj plaws li os cov niam txiv. Yog tias tom qab no kuv ua no yog kuv xav ua xwb no thiab. Lub no mas ua tau mas cov niam tub nyiam kawg nkaus li na. No ces yog kuv na. Daim no ces kuj tawm tom tej na. Daim no mas kuv paub ntshai yuav kim zog na cov niam txiv. Daim no muaj ib co chiv teeb na. Ces yus nyem yus txhais tes rau qhov no na, rau chiv teeb no nws yuav tua teeb, tom tej na. Zoo kawg nkaus li. Sab no ces yuav muaj ib lub no no yog, lub no ces yuav los ua plaub hau qhuav na, tshuab plaub hau na. Lub no ces muaj zog kawg nkaus li na. Lub no mas kim kawg nkaus li os. Yog tias nram tsev muaj ib lub mas kuv poj niam mas nyiam kawg nkaus na. Poj niam plaub hau ntev ces yuav tau lub no ces tshuab ces plaub hau yuav qhuav sai na. Zoo kawg nkaus li na. Ces peb los saib hauv no na, yuav tawm mus sab no na. Nyob rau sab no ces muaj cov chiv teeb daj dawb huv si na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Ces kuv daim video no ces kuv yuav muab thaij los txog txij no xwb na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj no yom. Zaum no ces kuj tsis muaj dab tsi los thaij ces kuv thaij ncig ncig hauv no rau peb saib xwb. Vam thiab cia siab tias peb puav leej yuav noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim. Nyob zoo.